Sebelum saya lanjutkan pengajian atau tausiah, saya mengajak kepada seluruh jamaah, mari kita sejenak membacakan suratul Fatihah yang membangun masjid. Ya, dikhususkan, mudah-mudahan menjadi asbab kesembuhan Bapak Haji Rasak selaku pendiri masjid ini, karena beliau sementara sakit. Jadi, mudah-mudahan asbab suratul Fatihah menjadi syifa untuk beliau. Ila hazihin niyah wa kulli niyatin shalih ila hadratin Nabiyil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, wa khususan ila Bapak Haji Turasak. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan barakka'na suratul Fatihah ta na engka dimancaji leteang asbab kesembuhan lao ri alena orang tua kita, Bapak Haji Abdul Rasak. Iya. Untuk pengajian malam hari ini, saya ingin sedikit menyampaikan berkaitan masalah pendidikan anak. Nasaba iyako icukuki dua tellu penjelasanna tau panritata, baik itu berdasarkan hadis-hadis Nabi dan juga sekalian amaliyah-amaliyah para ulama yang dikategorikan sebagai doa, maka engka dua tellu aga-aga parellu wappallebbangeng berkaitan dengan anak-anak kita. Sebab sitongenna engka haddese'na Nabitta makkeda, "Addibu auladakum qabla an wiladatikum." Jadi, pakkiade memengngi anakmu riolo temmu jajianna. Istilahnya, bagaimana anak-anak itu sebelum kita lahirkan, depa nijajiang, depa nitampu, nipakkiade memeng. Magai, sebenarnya hadis ini maknanya luas. Iyako nabahasi tau panritata, engka makkada sitongenna iyatu kesalahan yarega dosa napigau e tau matoae, itu berpengaruh ke anak. Jadi, iyako engka tau matoa, istilahnya orang tua, memang maladda atassalanna untuk pelanggaranna ku ilalenna agamae, itu sampai anak-anaknya terpengaruh. Iya. Jadi, aja takkada dega pengaruhna dosana tau matoae lokko wijanna, justru ada. Maega aga-aga ku ilalenna agama itu, Pak Bu, diatur memang. Termasuk sitongenna ko to melo mala dasar, iyatu tau siala massappo sisengnge. Sebenarnya itu dilarang dalam agama. Iya. Jadi sitongenna iyatu siala massappo sisengnge, demi naharang, tidak sampai keharaman. Nasaba engka siddi haddese'na Nabitta, makkeda engka sahaba'na lao makkutana ko Nabitta berkaitan dengan pernikahan. Tapi ero nakkutanangnge ko Nabitta, napodammi makkeda, "Saya mau menikah beberapa hari yang akan datang." Nillaui Nabitta wettunna. Tapi ternyata namakkutana Nabitta, "Siapa yang kau akan peristri?" Makkedai, "Sappisekku, sepupu satu kali." Aga naseng Nabitta, "Seandainya engkau belum mengkhitbah, Bikenne depa mupura lettu, kai diko makkedaki makhitbah berarti lettu to. Bikenne depa mupura lettu, pajanang usuroko sappa makkunrai leangnge, aja na iyaro mupubaine. Nah, ini penting saya sampaikan. Jadi larangannya itu bukan larangan haram. Dena haram. Jaji aja takkada iya ko engka tau botting massappo sisa harangi, de. Makkadami Nabitta bikene, depa mupura lettu usuroko sappa makkunrai leangnge. Untuk tidak menikahi sepupu satu kali. Nah, iya, makkiro. Jadi larangan itu bukan secara mutlak, tapi ya ko weddingi, makkeda bahasana tau panrita koro penjelasannya ro memahami hadis itu, makkada salama engka mopa tau wedding mupubaine tennia sappisemmu. Iyanaro sappani leangnge. Tapi iya ko pajana dena gaga, dena marigaga. Ka makkiro. Jadi sebenarnya kenapa? Karena itu nanti akan juga berpengaruh ke keturunan. Iya. Engka pengaruhna karena sebenarnya itu sappo sisengnge masih gennya itu dekat. Iya. Dan itu akan melahirkan anak-anak yang lemah. Baik itu lemah fisik maupun lemah EQ, jadi kecerdasan. Dan nanti dikhawatirkan, karena memang Nabi tepasangi, karena saya khawatirkan untuk anak-anakmu kelak, itu keturunan. Jadi upasang ya, jadi aja takkada wa massappo siseng apa kaya. Tidak, ini bukan keharaman. Jadi untuk anak-anakta, siapa tahu misalnya meki mappabotting maga, sedapat mungkin menghindari. Engka memang to bahayana ga. Iya ko takko massarangngi anana'e, sisala te ko sappo siseng itu fatal. Nasaba massilessureng mopi tomatoanna. Kan itu. Kan masih saudara, iya natakko massara de gaga, sisalai massilessureng. Nah, itu. Jadi sebaiknya sebenarnya ko meloki menikah, cari yang jauh supaya menambah keluarga. Iya. Makkiro. Jadi itu penting saya sampaikan. Tapi di pura botting de to. Itu. Anak-anak ta istilahnya keluarga. Saya ingatkan itu. Jadi sekali upakkolingi pemeng, aja tasalah paham makkeda harang de. Nasadapat mungkin mi menghindari. Iya, makkiro untuk pernikahan sepupu satu kali. Kemudian, iyaro okko ilalenna agamae, Pak Bu, namotu okko pernikahangnge, sitongenna kan nasuro memettokki agamata itu mappitte. Jadi iyatu parentana agamae nasuroki, tapi yang paling pokok itu dalam agama, sitongenna faghfar bizatiddin, pilih karena agama. Nasaba magai, iya ko makanjai teppe'na tauwe, detu nakkita waramparang. Iya, de nakkita waramparang ko makanjai. Walaupun itu menjadi, istilahnya menjadi salah satu ukuran. Iya, nasaba iya waramparangnge nasaba penting memang, tapi tennia iyaro mancaji tujuan, tennia. Nasaba harta itu semua orang yang dilahirkan itu pasti kedalle'na. Makanya tu ampai engka tau tu tau salah-salah pendapatna makkeda dini pabbotting apa dega jamanna. Tidak. Justru kalau perintah agama nikahkan baru Allah memberikan rezeki. Iya. Jaji aja tamasela makkeda aga naji enongengi pabbotting na depa jega jamanna manessa. Tidak. Justru nikahkan dia, nanti Allah yang menjamin rezekinya. Aja tamasela. Nasaba engka memang to tu dalle napaturu Puang Allah Ta'ala purapi botting tauwe nappa yaleng. Iyaro tau de nabotting de nialeng dallena iyaro. Jaji engka tu rezeki, okko pura metopi botting tauwe nappa yaleng. Ada rezeki itu nanti sudah menikah baru dikasih. Karena Allah menjanjikan orang yang sudah menikah, dia akan memberikan rezeki. Jaji engka tu dalle, sitongenna itaroangemmi, depa nialengngi, nasaba depa to botting. Purapi botting matu, nappa napaturungengngi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai engka sahabat, walaupun ini tidak kuat dalilnya, sampai hari ini saya masih perdebatkan, tapi ada ulama yang pakai. Istilahnya engka memahami itu hadis dan mengatakan itu qaulun ulama. Maka engka salah siddinna sahabatna Nabitta mengeluh. Nasaba istilahnya marejjingi dalle'na, marejjing susah rezekinya, sehingga dia menikah. Pura botting engka anakna marejjing mopi, suroi botting okko Nabitta. Itu ada yang mengatakan hadis yang mengatakan qaulun ulama. Jadi kalau hadis ada yang mengatakan itu hadis lemah. Makkeda akkatellu mani botting nappa malomo dalle'na, tapi de usuroki. Makkeda ma ya, artinya itu diambil dasar, nalai dasar tau panrita makkeda, iyaro appabottingeng engka memang to dalle khusus sitarongeng. Iya. Iyana tu ampe upasangi ko engka wija-wijatta, aja takkeda engka pajamanna nappa pabbotting, jangan. Nikahkan supaya Allah memberikan rezeki. Pasti engka lalenna tu. Nah, itu jangan khawatir. Aja tamitau. Cuma memang makkokkoe matanre modala'na. Karena di kita di Bugis itu tania je di menre nama agana senna, tania mahar nama soli di balancana mi. Iya, karena mahar itu agak murah kalau kita. Biasa seperangkat alat sholat. Pak, itu ko si dipakai sempajang berarti ko makkedami satu setel pakaian sholat ya, dena dapi 1 juta, palingan 500 mi sabbu itu. Paling tinggi lah 1 juta. Sali sapa lollong anu sujada ngaga ko 1 juta itu. Ya itu ellinna makkunrai. Ya ko naletoni ciccing, ya to na tu tambahanna. Ciccing 3 garang, berarti 4 juta ellinna makkunraie. Iyami atu di menre na makaega. Gitu. Apa, maega ladde embel-embelna. Padahal sebenarnya yang wajib itu mahar. Namo dega dibalanca, ka passidekka mi atu dibalanca. Makanya ko engka tau memang pabbotting, yang pertama dibicarakan itu bukan uang naik, maharna memang to. Apa iyaro wajib, imonri pi atu dibalanca. Iya, ko meloki malai paling tinggi itu sebenarnya mahar. Iya, makanja ko pede mariase maharna nappa dibalancana cedde. Ko meloki mala dasar to, makkeda 150 juta di maharna. Nappa dibalancana 20 juta, de na marigaga. Kenapa? Karena mahar itu milik mutlak anak. Dega wedding balanca iya ko tania alena. Makanya itu di maharnya de na wedding rewa. Namo misalnya na purana akad nikah, namo de napoji lakkainna de to na wedding rewa. Iya dibalancae, wedding naparewa tauwe. Ko makkedai macaina na mappangewa na parewa dibalancae, wedding rewa, tapi iya ko mahar, tidak. Ndak bisa itu, na purana akad nikah, selesai. De na wedding nala pemeng. Nah, itu ampai mestinya itu mahar itu berharga. Ulaweng. Sakangi na emas, paling makanja ulaweng. Pamega to tu tau pake mahar maddupa-dupang. Kalau saya lebih baik emas. Kalau pakaian sholat lebih baik dihindari. Aja nako mappabottingi tapake pakaian sholat sebagai maharnya. Sebenarnya itu pakaian sholat sebagai mahar, satu setel pakaian sholat, itu ada juga bahayanya kalau menurut ulama yang ini. Misalnya makkeda iyaro pakaianna sujjadanna ganna napake lakkainna massempajang, itu kan jadi masalah, dianggap ghasab itu, walaupun ada yang tidak sepakat dengan itu. Ada ulama menganggap itu ghasab. Nasaba itu milik mutlak istri. Makanya ko iya ulawengnge nah, ko makkeda satu setel emas, itu yang bagus. Iya. Mestinya dirubah itu. Iya, aja na dibalancai masoli, tapi mahar. Supaya anakta itu dinilai dengan harga yang mahal. Iya. Apa iya tu ko siddimi pake sempajang, de na masoli angka na anakta tu. Maka sempo de tu kena 1 juta. Iya kere. Itu. Maka sempo, ime tu dibalancai, maka soli, tenne de nangka kia tu sitongenna. Apa alena matotu lettu memmanrei, apa alena bawa tamu. Makanya sebenarnya yang harus mahal itu mahar. Iya. Makanya itu sebenarnya begini, di dalam ayat itu kan mahar itu ndak boleh kembali, Pak. Maka ketika engkau mentalak istrimu itu kan tidak boleh kau mengambil maharmu kembali. To, mage nasaba mahar itu besar nilainya. Dena mungkin makkeda dena dimuala kene masempo angkana. Iya kene makkeda 1 juta angkana, namoi parewa ka de to na mereka kada magampang itu. Karena mahalnya mahar dulu sehingga tidak boleh mengambil kembali karena itu besar nilainya. Iya makkokkoe barubai mahar e maka sempo nappa dibalanca liwa solina. Itu terbalik itu. Ini makanya saya pesankan ini. Upasangi, apalagi mega-mega mau pakalolo. Jadi anakta ko engka anak dara, tapodangi makkeda jamo masela di balancana, tapi maharnya itu emas. Iya ko makkeda satu setel, makkeda 20 garang, kan 20 juta. Kan begitu, 30 garang, 30 juta. Itu dinilai dengan mahal. Iya. Dipakalebbi istilahnya. Tennia iyatu dibalancai ko meki pakalebbi te bukan, tapi mahar. Karena itulah dinilai anak kita. Iya. Nah, makkiro. Ini yang penting saya sampaikan karena banyak kekeliruan. Tassala batena pahami. Jadi sunnahnya napegai, nappa wajie napariawai. Padahal mahar itu wajib, uang belanja itu kan sedekah aja. Nah, ini padahal namo de gaga iyatu dibalanca, yang penting engka maharna. De natama sara iyatu dibalanca de. Yang masuk sara itu di dalam agama kan wali, saksi, kemudian mahar dan ijab kabul, iya itu tama. De gaga tu makkeda di menre erang-erang, de gaga iyatu. De gaga tu makkeda, ndak ada. Yang masuk itu kan yang pokoknya itu. Nah, ini yang penting saya anukan. Kemudian, kenapa wanita magi makkunraie nasuroki nilai dengan emas? Tennia je tu bawang tau bottingnge dengan maharnya itu disuruh nilai emas. Namu iyatu anak-anak ihakikaiye, uluanna iyatu memang dinilai dengan emas. Dan ini juga jarang. Iya ko mahakekaki, tappa iya mitu, mega ka tau matoa ko anakna tappa napabbulaweng to. Tappa napabbulaweng sukku ko makkunrai. Tappa napanganting-antingni, napappottoni, napacicci, napaddante, bahkan namo ajena maddante to. Gitu. Bahkan saya pernah baca dalam satu kitab hikmah bahwa anak-anak itu hendaknya tidak menggunakan emas kecuali umurnya sampai 14-15 tahun. Jadi, 10 pi eppa, 10 pi 5 taung anak-anak ini pabbulaweng. Engka to pake tu makkeda nanti anak itu balik baru pakai emas. Na makkunraie, tania ronewe. Makkunraie. Magai karena iyatu ulawengnge engka to bahayana. Karena maktron emas itu mempengaruhi darah. Makanya tu makkunraie amang menggunakan emas karena dia haid setiap bulan. Jadi sel yang dirusak itu keluar bersama dengan darah kotor, darah haid. Makanya tu makkunraie de namarigaga pake ulaweng. Iya aroanewe ka de na haid, makanya de napake ulaweng. Iya makkiro. Itu hikmahnya. Jadi makanya tausahakangngi iyaro nana aja ni pabbulaweng dari awal sitongenna. Ya ko meki malengi mitta doi docilinna aja na ulaweng. Tapi mega tau, ma, anak kita itu yang mestinya iya ko jaji ka ko makkeda akikah, ayaseng akikah, nomoro siddi yalengngi aseng. Alengngi aseng. Makkeda kega aseng makanja, iya aseng makanja, iya engkae mancaji paddongeng. Iya ko aroane anakta, makanja ladde ko engka asenna nabitta, tama. Ko aroane. Tapi iya ko tania asenna nabitta, tatari Abdu de namarigaga, hamba, Abdullah, Abdurrahman, iya, Abdul Malik, Abdul Ghaffar, hamba itu. Iya ko Muhammad atau Ahmad, kang engka haddese makkeda nigi-nigi mappunnai tellu anak aroane, na tidak ada kata Muhammad dari salah satunya atau Ahmad, pakada jahilah. Maka iya tu anak-anak e pasti engka ciddi lao salah. Engka ciddi ko tu banta tongeng. Cuma kalinga baca, lao pero istilahnya nasa tomatoa riolo. Makkeda dena lao tau. Makkeda iya nengka anakmu tellu aroane, na depa gaga kata Muhammad salah siddinna atau Ahmad, maka pasti salah siddinna engka ko tu lao pero salah siddinna. Itu bahayanya. Iya, makanya ko talengka anakta aroane makanja, talengi Muhammad. Iya. Jadi, kasih Muhammad, kasih Muhammad siapa saja, yang penting Muhammad. Iya. Sebab itu asengnge paddongeng. Jadi, aku iteppu asenna selalu menjadi doa. Jadi, iya tu penting usampaikan, nasaba iya to siasengnge makkokko aseng artis mega. Engkani Michael, engkani terona kiringang aseng. Iya. Mau wisseng na baca de to. Mano. Iya manenna. Jamaah dari Papua yang kirim nama itu, Kak, ni kena senna. Iya, jadi makanya saya wasiatkan anak-anak kita itu penting. Makanya sengnge akikah itu menggunting rambut, na mega tau, Pak, maggoncing ulu, nagoncing cedde mi. Padahal itu mestinya dicukur habis. Aja memang toga ta sesa namo silampa, paccingi memang toi. Apalagi makkokko ala cukur e kan pede canggih ni. Engkana iya tu pakewe batterai. Engka to iya tu pakkellu ceppi e kan manyameng iyaro. Itu ditimbang. Jadi kellu iyaro ulua'na nanae icukur habis. Saba engka penelitian biasa ubaca hasil penelitian, makkeda iya tu ulua simulanna nanae engka metto virusna. Iya tu ampai tuli mamminnya. Dena me marakko. Tuli mamminnya. Iya tu engka to ko linrona nanae biasa mabolo ko sara'na, makkedami diwette-wette. Itu pelapis supaya virus itu meresap di situ, tidak masuk ke ubun-ubunnya. Ah, iyanaro ampai ganna, gangkapi pitungngesso tu nallelle iyaro. Jadi leggani pangamanna. Makanya akikah itu disunnahkan di 7 hari kelahiran. Jadi pitungngesso jajinna isunnakangngi hakekai. Yasengnge hakekai itappa toni uluanna, laiyale toni aseng, kemudian menyembelih binatang. Iyako olokolo, bembe, domba. Nah, itu bembe, kambing, domba. Itu seluruh situ. Sapi, degaga secara mutlak tu ko haddesa e makkeda mengakikah anak menggunakan sapi. Tidak ada. Bembe mi atau domba. Iyako aroane ko tullei dua, tullei. Iyako makkunrai ciddi. Tapi iyako de tamampu dua, ciddina assa mato. Makkedami Nabitta, lebih afdal kalau laki-laki itu dua, tapi satu tetap sah. Jaji aja tapaksakang ya, makkeda mesti dua. Makkeda depa niakeka nasaba depa nulle maliang bembe dua, ciddina telli. Ah, yang penting nadapi umuru'na, ya nalebbi mo sitaung, insya Allah bisa dipakai. Lebbi ni sitaung. Ya ko makkeda kambing kacang berarti bembe donggala. Bembe donggala itu ko makkeda kambing kacang itu bembe donggala, ya tu bembe donggala 7 bulan bisa ada yang membolehkan. Jadi ya ko ya sesa sitaung mana lebih. Jadi memasuki tahun kedua, kadi aljisu. Makanya iyaro bembe'e, ko aroane dua, iya ko makkunrai ciddi, tapi ko de tamampu ciddina, makkunrai aroane pada-pada, tetap sah satu. Kemudian saping wedding napalaba berdasarkan penjelasanna ulama fikih. Niga pendapat? Pendapatna alena pangulutta Imam Syafi'i. Apa alasanna? Engka haddese'na Nabitta makkeda, angke'na siddie saping pitu bembe. Iyanatu ampai ko makkarobai tauwe, wedding pitu tau tama, lalenna siddie pitu aseng, lalenna siddie saping. Iya ko bembe ciddi mi aseng. Engka makkiro. Dan itu nilainya begitu. Ah, iyanaro ampai makkeda iya ko mahakekaki na sapi tagere, itu boleh untuk mengikutkan orang. Kamma nenena depa niakikai, ambo'na de topa namanessa, namiakikai appona, patama toni ambo'na, patama toni nenena, patama toni appona, nappa sapi tagere ciddi. Kan bisa. Iya, ko de namanessa makkeda pura, Pak. Iya to matoatta riolo mega de niakikai. Engka makkeda cera luttu mi, Pak, luttu paccera'na. Manu bettuanna cera luttu kan manu. Apa de naluttu bembe? Ina tu ampe makkeda cera luttu mi bettuanna napodangi makkeda demi je tu gaga na maka jaji makanya manu najo igerera ko yang penting mappaddarai. Ya makkiro. Itu sebab de metto na mampu. Ah, na iya tu ko akika tellungesso mi sunnanya, tellungesso mi sunnah. Nomoro siddi pitungesso jajinna. Yang kedua, 14 essona jajinna. Yang ketiga, 21 essona jajinna. Iyamiro sunnana kekaero. Jadi, 7 hari kelahiran, 14 hari kelahiran, 21 hari kelahiran. Jadi, tapi iya ko malliwenni tamani assara'e, dena to mabbilang esso iya tu, mattekkani bajanna. Misalnya lahir sudah asar, abbilang bajani, engka lalo tau panrita makkeda yang penting lesang essoe. Engka yang penting lesang iya naliwenni loroe, tamani loroe, dena mubilang iya tu essoe, pattekkani baja, karena bulan itu sudah masuk. Iya, de napada ko hari to, iya ko hari kan tette 12 pi ko wenni, natekka. Iya ko bulan tidak. Bulan itu muncul sesudah duhur. Pergantianna. Jadi arewe to, iyanatu nangka makkeda, iyana lahir sudah asar, misalnya esso Sining asara najaji, aja bila Siningi, bila Salasa ko. Iyana riaseng mappaggenna esso. Itu, nasaba magi nakkeda nappaggenna, apa de nagenna, iya to, esso sipolomi, jaji de nibilang, ipattekkai. Iyanatu nangka malai aruwa essona, 8 hari kelahiran dari hari kelahirannya, nasaba de memang toni bilang esso jajiangenna, Pak, malliwenni. Makkiro. Iyana riaseng mappaggenna esso. Megapo tau tette 10 elena jaji anakna, mappaggenna esso elena palliweng, de nappaggenna esso, mappallebbi esso yasenna tu. Apa sanroe mareppa. Itu jadi penting saya sampaikan. Jadi misalnya esso Sininna jaji, ele, ibilang ni Sining, Salasa, Araba, Kamisi, Juma, Sattu, Aha, Aha ni akika. Makkiro. Iya ko Sining arewenna jaji, pura sara, aja tabilangi ro Siningnge, langsung Salasa, Araba, Kamisi, Juma, Sattu, Aha, Sining. Jadi makkiro. Makkeda iya ko de to sempa pitung esso pammulanna, tambai si pitung esso. Sining, ka, Salasa, Araba, Kamisi, Juma, Sattu, Aha, Sining. Nala si Sining. Iya ko de mopa tasempa, tambai si pitung esso. Salasa, Araba, Kamisi, Juma, Sattu, Aha, Sining. Sining pemenna Sining. Nala si. Jadi, 7, 14, 21. Nah, iyaro. Jadi, ko to memang hakeka. Jaji aja takkeda, "Wae, den sempa ko ri katujunna nasaba de pananu." Tambai pitung esso. Minggu pemenna pi. Iya ko de mopa nasempa, tambai si pitung esso. Makkiro. Aja tali kada 10-na, rogiki. Tapi essa akekana ya. Engka anak tajaji nappai tellung esso jajina tabe hakekai. Essa. Essa, namo jaji iyatu elena tahakekai arewenna. Essa, demi tacciori sunnana nabitta. Okkiro, tapahang ya? Aja takkeda mua manrasa nak tu ya. 10 apa sona nappa akikai, essa akikata. Yang penting terpenuhi tadi itu syarat-syaratnya, makkeda maggere bembe ni, nalenni asa, nakelluni uluanna. Makkiro, iyaronna uluae, laipasipulungngi, nappa itimbang, nielliang ulaweng, nappa ulawengnge yassidekkang okko tau kasi-asie. Iye, tennia die, aja na dui a, ulaweng. Jadi telliangngi ulaweng, iya ko tellu mi kaca, tellu kaca. Iya ko dua, lima mi kaca, lima kaca. Iya ko siagi-siagi tana'na, iya mi ko makkedai lima kaca, nameki pagenna siddi gerang. Idi mani, pa 10 je kaca di, siddi gerang, siaga? Hah? De, anu e, siaga kaca nappa ciddi gerang. Iya. Makkunrai itu biasa misseng. 10 toh? Iya. Kayaknya kalau nggak salah itu 10, kayak 10 kaca, siddi gerang. Iya. Jadi, iya ko makkeda lima kaca, pitu kaca, nameki pagenna siddi gerang. Kan nissa tu pabbalu ulawengnge. Iya ko loni makkeda tatimbangengnga, pasti natimbang itu, nappa naleng ulaweng, nappa sittanai. Iya. Nappa kada makanja ko ulaweng yang tinggi anunya itu. Iya. Ulaweng aga je sana ko matanre 22 ya? 23. Oh, iya. Jadi ulawengnge itu talengi, tapi engka tapina. Iya ko de tamampu naseng nabitta ulaweng, salaka. Ko de natulle, de nagenna dita talliang ulaweng, iyaro lima kaca. Toh, bettuanna sitengnga garangngi de tulle malliangngi nasaba de nagenna dita, makkeda nabitta, salaka. Jaji mesti dinilai. Yasengnge salaka aga iyaro? Perak. Perak ko makkedaki perak to, ai masempo di perak e, siaga mi allina perak e. Masempo mi. Jadi onro pentingna. Jadi iyaro pokok sitongenna. Iyo poi di mahakeka, ikellu mo ulua nanana ipatama ko kalukue. Tau goncing, nappa ipatama ko kalukue. Anu jero sennuangeng, tafaul. Sebesar sennung atau magi-magi wija-wijakku nasipa kaluku. Makkiro. Pak itu kaluku e, kenro-kenro ituo. Dega de nakkeda wiring salo, wiring aga tuo maneng. Iye, okki coppo'na bulu e tuo to. Bettuanganna kenro-kenro monro anakku tette inangka madeceng. Dega kampo nonroi de na madeceng. Makkuami tu akkattana. Kemudian yang kedua itu kaluku e mappamulai ure'na gangka cappa'na makkeguna maneng. Bettuanganna mammagi-magi wijakku matu iya napakkeguna kasi masyarakat e. De nalao salah. Makkitu tapaul sennuang asenna. Iyanaro pertama ko kaluku e. Kalau sunnahnya itu tidak ditimbang memang toi. Iya. Pak, iya tu sibanna kaluku e sirup mi siba es batu. Itu. Tania ulua. Iya. Jadi, itu penting ya. Kemudian biasa tu rampe ko makkeda iya ko asa yalengi nanae, makanja tu ko iyaro asengnge diistiharakan satu-satu. Iya. Kanja ko tellu aseng nappa ta istiharakan. Bisa istihara bil Quran, bisa istihara bis shalah, atau lai anu di istilahnya iparengkalingaiang, bacangi salawat, nappa bere sellengi wija, nappa teppungengi ro yasengnge. Kegi-kegi nonroi mi cawa cabberu nanae, makkeda to panrita iyanatu. Nala sennuang tu iyaro. Makkeda insyaallah itu sicocok iya tu asenna. Iya, sebagai doa untuknya. Kau engka aseng mutappuangengi naterri, makkeda aja molengi. Itu ya. Jadi begitu, yo poi di, tappa indokna, ya anu, Michael itu. Tappa. Jadi kan begitu. Mestinya itu yang berupa doa. Jadi, cuma memang aturannya makkokoe, nama itu kan harus tiga suku kata ya. Iya. Tellu aseng, tellu pa makkokoe wita, itu aturannya di KK. Kemudian, iya ko to mabbicara agama, mappammula yo korona, engka tu pasenna gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng. Makkeda iyaro nabitta, ambo'na nabitta, aroane malempuna makanja ampena matanre siri, indo'na nabitta makkunrai matanre siri, kemudian makanja akhlakna, najagai alena. Aroane makanja siruntuk makkunrai makanja, sehingga jaji nabitta itu beradab. Akkiadab. Iyatu nakkeda gurutta, iyatu makkunraiye mappabbati, welarengnge mappabbati, artinya keturunan itu memang penting. Iya. Biasa ya, Pak Bu, utalusuri. Makkeda biasanya ulama-ulama memang itu, tapi agak lain. Jarang nguruntu, jarang, tapi engka mo. Jarang nguruntu, biasa tau panrita, anaknya juga jadi ulama. Jarang, agak jarang itu. Engka mo dua tellu. Tapi iya mega itu runtu, tau panrita ambo'na, nanti cucunya. Iya. Appona pa tu biasa, nappa engka mancaji to panrita. Itu. Iya. Biasa utanai, engka biasa ada ulama itu, termasuk dia tahu ilmu hikmah, utanai makkedaka, magi najarang wita anak kiai mancaji kiai, kadakala appona pa. Engka satu anakna mancaji ustaz, tapi de nulle pada, tapi iya ko appona maderri matanre. Makkedai, iyaro ana'e, engka mopi ambo'na jagaiwi. Iya. Jadi dijaga keturunannya. Makanya nanti di cucunya muncul lagi itu. Itu. Iyanatu ampai biasa tu appaggurungeng makkeda ko millau doangngi, aja na anakta matti illau doangeng. Illau doangeng iya keturunanta. Iyanatu nakkeda, "Selamatkan anak-anak dan keturunanku. Jadikan anak-anak dan keturunanku sebagai ulama." Begitu. Tillau mettoi. Aja takkeda, "Engka ga lalenna?" De, iya nana cinampa mo. Itu. Iya tapasituju mo ko agama engka lalo tau de nasikola pesantren nancaji ulama. Ada, termasuk kan kalau kita kenal itu Buya Ar-Rasyid Hasyim, dia kan bukan dari pondok pesantren. Buya Ar-Rasyid itu bukan dari pesantren, itu dari sekolah umum. Cuma pergi ngaji ke ulama. Makkiro. Jadi aja takkeda, maega anak pesantren lao amporo. Aja takkeda. Iya, tidak. Jadi doa itu penting. Doa. Tapi engka tosi tu barakka'na pesantrengnge, nasaba purai naggurui agamae. Iyana pura mo naggurui agamae, tissa tettani sarenna. Ina ti ampai makkedaka, pappesantrengngi anakta, namollo pero ko massu pole pesantrengnge, namelo sadar, naisseng, nasaba naisseng bacana sempajangnge, naisseng paddoangengnge, apa pura mui naggurui. Iya ko tau de nengka nassikola agama melo sadar, pekko carana melo sadar, na nappa tu be mappammula peamengnge. Ya makkiro. Iyanatu pentingna sikola agamae. Jadi ko makkeda de nulle lettu SMA, namo sanawiyah mi. Iya na sanawiyah na SMP na pertama dia pesantren, ku 2 taung mi ko tu nalari, engkana nalolongeng tu. Masa mana ko tu 2 taung na dega nalolongeng. Naka makkiro. Iya namo sitaung mi, namo 5 mpuleng mi, nappani engka yappewang ko sori monri ko tapatama ko pesantrengnge. Makkeda pura mia tu Puang upassikola agama, lena to mia tu lari. Naka makkiro. Iya buko de nangkai pasti naewaki, nakkeda de metto, napalesse-lesse ma. Nasuro ma lokko, nasuro ma lokko, manrasaki. Iyo buko komi pesantrengnge selesai urusatta. Nappani ko tapatami pesantrengnge, anak taja takkeda, lari kamai je ro matu, lari ro matu, aja. Oko Puang Allah Taala tatitip. Iya napatami pesantrengnge rewani massempajang sunna. Massempajang sunna hajja tillau doang, eh Puang, engkai tu anakku titip. Tapappadanga anakna Ibrahim wettunna nasalai oko Makkah. Iyaro tillau, nappa tabaca doanna Nabi Ibrahim. Iya ko tataru anakta ko pesantren, assempajang sunna memang iko rewaki. Tasarahkangi makkuami tu Nabi Ibrahim, nasalai anakna. Oko Makkah, de gaga, gaga koro padang. Iyo poti jo ko pesantren engka mua gurunna. Iyaro indo'na lolong anak, de gaga tau. Pellelli-kelli, de gaga bung, de gaga wae, de gaga anre-anre, nasalai okkoro, maka tasedding. Iya, tapi karena ketawakalannya kepada Allah millau doang, iyanatu nillau doang, iyanatu doanna Nabi Ibrahim. Engka tu, "Rabbana liyuqima shalah faj'al afidatan minan nasi tahwi." Engka, apa tu doanna Nabi Ibrahim? Engka salah siddinna doanna Nabi Ibrahim, iyanatu nassabari, namelo maneng tello Makkah. Nah, alena millaui iyanatu sininna bua-buae, engka maneng rupanna ko tu, na de gatu okkoro, karoma mitu, engkani apelle, engkani panasae, engkani salae, na de ga sala ko Makkah, ko mila sape. Magi na tu, kaju panasa na paribelle tauwe engka maneng, na makko mani batena, patugas ko bandarae, patugas ko imigrasi, tahangngi makanangnge supaya de na bebas tama. Ina lettu mi bajabu e, lettu mi. Engka maneng mui lettu. Na makko mani batena. Magai doanna Nabi Ibrahim. De metto nulle lawai. Na doanna Nabi Ibrahim laba maneng. Iyanatu tau polewe makkeda tasekkamai makkeda, yase pia tu cinnana melo rewe na iyatu tau de na pole. Nasaba magai nalai doanna Ibrahim. Makkiro. Jadi, iyaro tabaca, iya tapatamai sikolae anakta. Namo je tania pesantren, ko ga sikola tonroi patamai sanawiyah, agi-agi ko tue, tonroi patamai, assempajang sunnakang, inappa tillau, idi mi Puang tu makkatenni toncina atie, engkero wijakku meka mite madeceng, tapattettakeng atinna koro, pacenningi atinna, talengi dalle okoro, lete dalle, idi mani murusi Puang. Tasarahkangi apa tenna di punna. Makanya anak itu bukan milik kita, tapi amanah dari Allah. Makkiro, jadi aja takkeda ya punna, de. Ina tu ampai ya ko mate wija selesai. De gaga nasaba natitip memang tomi. Pada mi ko lawi mala pante ninrani attari wae, selesai di mupake mala wae, aleni pante na tau ya pak muinrang memang mi. Anak-anak kita itu resona maderri nangka poleangangi dalle, napinrangami tu Puang Allah Taala, ya ko nadapi wettunna rewe nala, ndak usah pusing. Itu ampai makkeda tau panrita, yang penting mupattuju na tania ti ko punna Puang Allah Taala mi. Iyanatu ampai doa menyerahkan itu, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Nasaba asemmu Puang Allah Taala, asetta Puang, onroi mappasanre, ala nafsi, aleku he. Wa mali, waramparakku he. Wa ahli, nennia sininna keluargaku, okko maneng midi. Selesai, de ta malasa ulu. Iya mi ko makkeda kayak, magani anu, magani anu, kalau kayak gini, oh, malasa ulu memang. Gaga namo lakkai na pediri toluna, kega sira tu, lao kega sira, oh. Iya kan? Apa de tasarahkangi? Nasiaga ki kemampuatta idi. Gaga ko lawattani na lao timoreng tai de na tasiruntu. Maderri aga pada-pada lao timoreng na lengkongi. De tullei, makanya serahkan kepada yang tidak pernah luput penjagaannya. Na Puang Allah Taala, iyanatu ampai ko to mejjoka kaya to miti baca, "Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala." Ka Puang Allah Taala to mitu. Apa de je tu gaga? Maderri atu engka tau de' nabbala nabuang. Engka to tau mabbala cia buang. Itu makanya, kaka makkoro. Jadi, aja takkeda mabbala na te buang na de' nabbala de'. Nasaba isaraka lako Puang Allah Taala. Iya ko makkeda Puang Allah Taala, "We atakku iya pe narennuangengnge." Iyanatu ampe Nabi Ibrahim, makanja wettunna melo yadempereng tama apie to, apa makanja tu tawakal Nabi Ibrahim, anakna nasalai bawang, lollo baine, nasaba perentana Puang Allah Taala. Kemudian, wettunna melo yadempereng tama api, de' namasussa. Iyanatu nakkeda, "Hasbi Allah, ni'mal wakil, ni'mal maula." Puang Allah Taala memang tomi nasaraka. Makkiro, iya ko tulle pake iyaro insyaallah. Ini paggalung iya toro tapake, aja takkeda de', assokko makanja. De' natuju balao mati, de' nanre balao. Tapi nanre si manu-manu. Ega, nalai serrang aku mai, de', pokoknya serahkangi. Iya tassempajang sunna mo. Nakkeda, tappa tatitipi akkibuaki MOU lokko Puang Allah Taala. Akkibuaki MOU, Puang. Engka iya mile tea dalle'ku he, urennuangengngi. Tapassalamakeng apa nangka wedding upake ko agamae engka ro wija-wijakku massikola. Tatitipi, akkibuaki MOU. Iya ko makkibuaki MOU, makkeda Puang Allah Taala, "We, atakku iya pe narennuang jagaiang." Selesai. Aja ta malasa ulu. Makkiro. Tupo to makko ko jago naseng racung ako makanja. Ya, na racung pico-pico, bosi loppo, cia paja, cia mate. De' napaja makkompa-makkompa sisenna narakko resana, nappai bosi loppo. Jadi ga iya tu paddoangeng, makkuami ro, tawakal, karena bukan kita yang mengatur alam. Puang Allah Taala mi, iya namakanja mo. Saya tuh jalan aja, Pak. Biasa saya kasih tahu, enggak, jalan aja. Istilahnya biasa makkeda de'ga perhitungan. Saya tuh pakai perhitungan tawakal aja. Selesai. Pokoknya ya pajokkai, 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 selesai. Saya tidak anukan. Makkedaka, ko topa siro Puang Allah Taala murusui. Walaupun nanti kita harus berpikir, kuncinya di situ. Jalan saja. Nasaba magai, yang penting agamana Puang Allah Taala yurus. Kaya ko to maggalung, nainiakang untuk keluarga wija-wija, itu agama itu, Pak. Nasaba makkeda Nabitta, "Man kharaja fi bait," nigi-nigi tau salai bolana, lao sappa dalle halala'na Puang Allah Taala untuk istri dan keluarganya, maka dia berjihad di jalan Allah. We, itarima tu paddoangenna. Iya tu paggalungnge sitongenna, Pak, makanja ladde. Maka tanre tawakal, napa de' sekada siaga karung naduppa natuli lao galungnge malao lisu. Iya ga tau missengngi makkeda seko uduppa. Iya PNS naisseng makkeda seko gajiku matu ko tanggal 1. Iya paggalungnge de' dissengngi. Nanre gaje balao, nanre gaje ulle, nanre gaje cella pance. De' to gaje nalai serra, de' gaga. Betul-betul tawakal. Iya, iya, opo PNS manessa, iya tanggal 1 mattarimai. Kalau mana mau aku tanggal atau itu lima peddi ulu. Iya kan, makkiro, tapi de' to nakko maneng PNS. Iya. Iya, apalagi ko pensiunan, makko maneng. Iya, jadi itu kuncinya. Tawakal, anak-anak kita serahkan. Diri kita serahkan. Ya ko tulle ya itu, insya Allah luar biasa itu. Apa iya mitu tau pusing tuli mappikiri ya? Itu tau pusing. Nah, iya tomi tu lasai, pole ko mi pikirangnge, tatanai ni gare, aga penyebabna jantungnge, stres. Aga penyebabna lambungnge, stres. Iya, okko mena kata stres. Makin, jadi biarkan saja. Taruh Puang Allah Taala matoroi. Na makkeda mokki tu bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula. Nasaba asenna Puang Allah Taala idi kusaraka po la haula, de' gaga ilo ulleku kecuali ele ulletami Puang. Selesai. Iya ko engka gaga turusu na cia selesai, makkeda pasti iyana lebih madeceng naseng Puang Allah Taala. Itu kuncinya. Makanya meki mappammula galung, meki mappammula bola, assempajangengngi. Apa de' tu napada-pada maneng lete dalle e sibawa decengengnge yola, de' napada-pada maneng. Aja takkeda sicoco ro stasi toro meola, belum tentu. Belum tentu, makanja nola yan meto ka mole, belum tentu. Apa pada lagi aja tu mabela, pammenge na, sigande motoro lo mammeng, okko matiro tu, dana dempara mena cidi toli pala, cidi cia pala, padahal sigandengi. Aja takkeda pada-pada cidi toli masitta pala, lena, lena, boleh gabe pitto imenna. Padahal pada-pada jokai papakinanrena mena pada-pada muye, okko matiro na demparang. Magai, lete dalle de' napada. Jadi jangan mengatakan pekerjaan sama, nasib itu sama, ndak. Pada mui passaki buah sarang wale. Engka maki buah sarang wale, tokkemi na burung gareja tama. Moni-moni maka rukka-rukka-rukkai masigi e, de' gaga bettama. Engka to tau maka mi pance na tama, maka karena rezeki je begitu. Makkeda metoi Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle atakku iya wakkelorie." De nakkeda, "Walengngi dalle iya majjamae." De. Cuma iyako engka dalle nalengngi nasaba to makkareso, keadilanna Puang Allah Ta'ala asenna. Adele'na lokko atanna, nasaba majjamai nialeng, itu keadilan Allah. Tapi iyako nalengngi dalle na de to makkareso, tennia metto karesong. Na pura pattentu dalle na to jaji, makkeda Gurutta Kali Sidenreng, majami ko de muakkarea-karea. Apa wettunna Maryam najajiang Nabi Isa, pas jaji Nabi Isa ko Baitallahmi, isuroi rongko karoma. Karoma loppo na tau masilalona mimmana. Pekko carana lao narongko namo limanna de nulle kedo lakkana mi nagesokangi na taddenna. Tama gakkalatta tasaddi makkeda iyaro karomae taddenna nalakka mi gesokangi, lai leppo lagi de name taddenna. Magai makkedai gurutta de namelo Puang Allah Ta'ala pakkedalleki tau cai makkareso. Tennia galakmu melo nita, tennia watanna iyaro. Aga pale leteannami. Iyako makkaresoki aja ni passa. Oh, mattasi latu tate 12 wenni. De to kada sorora ka patakkanci motoro. Itu, tapi de to ka pole gaga. De, tamani wettu ini. Tamani kapang, Bu. Iya. Oh iya, 9 menit yang lalu. Tabe, engkau nak pakkutana tamaro nakiringang Pak Bahar makkeda, maga hukumna ero mangeppi e sibawa maddumpu e? Itu tidak ada hukum agama itu. Tapi ya ko sale keyakinatta, bahaya. Tapi iya tu maddumpu e sibawa mangeppi e, aga ipake maddumpu? Iya tu sininna paddumpu e pappadde hama. Tanaman pengusir hama. Iya tu mangeppi e. Biasa waccio ri anunna pertanian, okko penanong e. Likua, serre. Iya maneng ro, nanampu. Onyi, nappa iyaro nangeppikang itu untuk mengusir hama, tapi dia tidak membunuh hama baik. Iyami hama makkasolangnge. Jadi iya tu sitongenna mangeppi, iya ko iya aja na tangeppikangi, demi ga komporo biasa. Nyampai mangeppi tauwe, iya ko iya takkomporokangi. Ka biasa de gaga komporo. Agami pe napake pangeppi mi, apa namo iya tu nangoe de toni komporo, lai timpo mi. Engka tu, lai sero mi, lai sero nappa lai bawa lokko wirinna pitauwe ni attattukang nappa inampu. Nappa sila sero i, lao dapi mopa. Iya tu pangeppi e, sininna iya tu tanang-tanangnge napasigarue tau matoatta biasa naisseng makkeda ini yang tidak disukai hama. Nasaba de gaga. De namarigaga itu, dan itu tidak merusak karena bukan bahan kimia. Iyami ko makkedaki, iya ko de nieppi asewe taddengi sumanga'na, salai. De nakko, de nirumpu ase, makkomi tu. Makkeda engka to tu makkeda mappammula. Magero mappammula. Iya tu mappammula disunnahkan memulai sesuatu narekko engka melo yanu, cuma aja na sala-sala bateta mappammula. Assempajang sunnani okko bolata, sempajang sunna sukkuru, idi nalao galungnge, bacangi salawa, bacangi suratul Fatihah, tasapu-sapui aseta, nappaki millau doang ri Puang Allah Ta'ala, nappa tillau asalamakenna, tillaui barakka'na, nappa to mabbismillah ni pammulai, nappa suro te pammulaiangngi, istilahnya kada jamani, purani upammulai. Iya ka makkiro, de aja na tauwe tasuro. Idi na, iya miko de tissagi tasuro ni tauwe. Engka makkiro. Itu sebenarnya kuncinya. Maega tu, iya ko meki mappammula, pammulai ipaneng, iya ko me pammulai tanang. Kami baca itu. Baca ya kursi. To? Nappa tabaca bismillahilladzi, aja takkada bismillahilladzi, akkadaki Allahulladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Nappa tabaca ya hayyum ya qayyum, ya salam, nappa mabbere sellengngi, bere sellengngi, makkeda gurutta, bere sellengngi tanae, bere sellengngi tanang-tanangnge, bere sellengngi nabitta. Nasaba iya tu tanae polokki Nuru Muhammad, iya tu tanang-tanangnge polokki Nuru Muhammad, namu iya tu wae polokki Nuru Muhammad, nasaba de gaga gaga pancaji de napolokko nurna nabitta. Sininna iya tu olokoloe polokko manengngi Nuru Muhammad, bere sellengngi, nappa mupodakka napassalamakeng Puang, tapatamani, selesai. Kan makkomi tu. Aja na, ya no setengah-tengah tanah, ya no sana pole lagi, aja na makkutana maneng gitu. Asanna tanah pole lagi, asanna ko, aja na. Iya, apa engka tu sikirina, namo tu olokolo engka manetto sikirina. Cukup bacakan salawat. De' nagaccoi ko salawat. Iyana tabaca. Saya kira itu ya. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah tadi ceramah yang kita, banyak sekali yang menjadi buat kita semua, dan apa yang disampaikan oleh Ustaz dari Dan insya Allah setelah sholat isya nanti kita adakan door prize yang mudah-mudahan dari Pak Yani, istri utama Marti, Suratara, Sukmawati, dan Diana. Insya Allah setelah sholat kita ambil door prize. Demikianlah wabillahi taufiq wal hidayah. Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.